tiga. Rahajeng semeng aturang titiang ring Ida Dane para atiti sareng sami sane sampun rauh ring genahing iriki. Duaning parikrama jagi kakawitin, titiang nunas uratian Ida Dane sareng sami. Parikrama pamungkah Bulan Basa Bali kaping pat, warsa 2022, ring SMA Negeri 1 Bebandem, rahina Soma, 14 Februari 2022, jagi kakawitin. Sane dahat mustikayang titiang, Pengawas Manajerial SMA Negeri 1 Bebandem. Sane kusumayang titiang, Ketua Komite SMA Negeri 1 Bebandem. Sane wangiang titiang, Kepala SMA Negeri 1 Bebandem, miwah Bapak Ibu Guru sareng pegawai tata usaha SMA Negeri 1 Bebandem. Sapunika taler, sisya SMA Negeri 1 Bebandem sareng sami sane tresnain titiang. Om Swastiastu. Rasa angayu bagia miwah astiti bakti tan surud-surud aturang titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Santukan sangkaning wara nugrahan Ida ring galahe sane becik puniki, iraga mrasidayang mapupul ring genahe puniki. Ida dane sareng sami sane wangiang titiang, ngeninin indik dudonan parikrama rahinane mangkin inggih punika: Sane kapertama, pamahbah. Sane kaping kalih, sesolahan sekar jagat. Sane kaping tiga, nembangang Indonesia Raya. Sane kaping pat, puja pangastuti. Sane kaping lima, atur piuning saking Manggala Prawartaka Karya. Sane kaping nem, sambrama wacana saking Kepala SMA Negeri 1 Bebandem. Sane kaping pitu, sambrama wacana saking Pengawas Manajerial SMA Negeri 1 Bebandem, kalanturang antuk mungkah parikrama Bulan Basa Bali kaping pat, warsa 2022, ring SMA Negeri 1 Bebandem. Lan sane kaping kutus, pamuput. Ida dane sareng sami sane wangiang titiang, pinaka acara pamahbah sane mangkin jagi katurang sesolahan sekar jagat. Mantuka ring para pragina antuk galah durusang. Ida dane sareng sami, sane mangkin kalanturang antuk ngendingang Indonesia Raya. Antuk punika, majeng ring para atiti sareng sami, mangda kayun matangi raris ngadeg ring genah soang-soang. Mantuka ring pangénter gending antuk galah durusang. Parikrama kalanturang antuk puja pangastuti. Mantuka ring sang sané kacawis ngaturang puja, durusang. Puja pangastuti puput. Ida dané para atiti katurin mangda mawali malinggih. Ida dané sareng sami, sané mangkin kalanturang antuk atur uninga saking Manggala Prawartaka Karya. Mantuka ring Manggala Prawartaka Karya antuk galah durusang. Ida dané sareng sami sané tresnain titiang, parindraman salanturnyané inggih punika Sambrama Wacana saking Kepala SMA Negeri 1 Bebandem. Majeng ring Bapak Kepala Sekolah antuk galah durusang. Ida dané sareng sami sané kusumayang titiang, sané mangkin acara jagi kalanturang antuk Sambrama Wacana saking Pengawas Manajerial SMA Negeri 1 Bebandem. Kalanturang antuk mungkah parikraman Bulan Basa Bali kaping pat, warsa 2022, ring SMA Negeri 1 Bebandem puniki. Majeng ring Bapak Pengawas antuk galah durusang. Ida dané sareng sami sané kusumayang titiang, sané iwau iraga sareng sami sampun nyarengin pamargi parikrama Bulan Basa Bali kaping pat, warsa 2022, ring SMA Negeri 1 Bebandem puniki. Wantah wénten makakirang atur utawi semu semita titiang sané nénten manut ring manah, titiang nunas geng rena pangampura. Tan lali, titiang ngaturang parama suksma antuk uratian Ida dané sareng sami. Maka pamuput, titiang